Kokthumnaini taku oje debormano Samung Sitra Khanyarok Chopropmani Selengma Sakao Yot Yipft Detailiamura Divisional Committee ni Achukphang Gobindo Hori Jamatia Thana 16 June Salmarua Mongia Kami Amchani taku oje deborma bini Salbrumni Samung Kokthumnaini Ongkhormani Phia Kubai Kokthumnaini Lukurokni Hamkrai Manthai Soktai Jungjal Bialok Rukurok Dok Funuk Thani Kepingnai Bororokni Mokolni Phone Ungri Kalanyani Nangkha taku oje deborma Khoroksa Kokthumnaini Chopropmani note Selengma Funuk Laika Yipft Bodol Chopropmani Probi Deborma Roman Deborma te Borokni Bokubuni Bodol Rokno Datikhle Romoi Kwrak Majra Rwnani Bagai Saka Hayaka Yipft Bodol Chobawa Ongkhornai Te hastini khagona lukurokni thani bo koimung narkha obo hai samung sitra rok khlanyani ta ungthong hunui yot Yipft Detailiamura Divisional Committee ni Achukphang Gobindo Hori Jamatia yango takho Omit Deborma Kokthumni bising tichuba mani nukhungni borok Chopropmani kha doi koknaruk thani saka Laike hambai tini 18 tarik June 2020 sangrong salba isibani salo tini kokhe hai mohai thangnai 16 tarigo Mongia kami area go sini takuk Ojit Deborma Surangsati channel ni ingei Kokthumnaini Unumanik sara tinta go je Samung Sitra tangnai rok bono attack khaikha ba bukha tokha hnoi ang khobor mankha ingke boni bangai ang mia 17 tarik go boni nukhungo thangkha logeno kintu ba bobai malai malia bo hospital o thangjak ni bangai ingke haini bangai ang belaikheno Sagani musugo tini mahai got nang laimarok je Surangsati ni je boron ganang sini Ojit Deborma bo proksa media bo kuno political bai kringjak krei kuno rajniti bai bo kodaljak krei bo Yipft phangthung BJP phangthung CPN phangthung bo koi digi bo baiduk lagi saya ekta khe je saya je hamya je samung tangmani o kognotigi ni bo bisiba prochar khaiye ba bo TV Surangsati go bo phunugo Ingke ang khakao kisu borok rok mane je samung hamya khaioi je boni je TV go je rojakmani abono saya ingjakmani bangai abo gotnang khanhani ang makhakao ingke ang khnakha Probir Deborma tei Roman Deborma tei boni logigo prai 6-7 jona tongo hone ang khnango broni netrite bono attack khaikha ingke miago Mongia kami thanango ba PSO FR khaijakha Gang tini ni bisingo thanango thangnai bono loglegono borongno arrest khaigani ungthong ingke jodi khaiya ingke sini youth Yipft Detailiamura Divisional trop theke soba kotor ungkhanai jodi borongno daiti romya ingke gahaini bangai ang joto sini tirpra hasteni joto takhoktai khosnang sagani musugo abo hai Samung Sitra tanglai marok blaikene saiya sini dopharoktai bo khuluknai gahaini bangai ang sagani musugo je Samung Sitra tanglai no daiti rongani bangai ingke joto tirpa hasini bororok jeng joto thansak lagi abo hai Samung Sitra tangmanmo jeng kasonga nangnai ingke haini mangai sini takuk Ojit Deborma tabuk blaikene hamyabo klaijak thongarok klaijak ingke haini mangai jeng sini Yipft trop theke jeng bono nainai bahai khaima subagani bangai ingke ang tini ni bisingo hai no hai bo malaigani thangnai asum hambai